Saya minum apa sama? Wah, sprek teman-teman, kecil ini. Wah, Jen. Kecil-kecil luar biasa. Kecil Pak. Ibu nang lemah. Macam kira piro? Ibu ini 0, ya. Kurang lah. Wah. Mau ini antar 5.000 bingkong ya. Oleh di depan lu. Tapi cok ora oleh ke aku. Kan ini mulai gede ya lho. Masuk ora. Coba kabeh lagi. Semuanya ketok lo. Siap, kau percaya kamu. Dia rekam lagi. Trek. Kembali lah, Den. Kembali lah. Kembali kok. Oh ya, oke. Ya, Ikan pertama. Langsung pangan sih. Oke. Ya, Den. Geneng kene iki Mas Jan. Pakanku entek ya. Masih ngendi? Salah. Kira jemuk e. Silakan. Jadi tak oleh. Ini jangan dulu. Lampumu lu Mas Jan. Lampuan ya. 16.000, lampu 16.000. Ya nek ora do bermerek ning cilik-cilik apa Lah wae. tuku bengi-bengi dikirane Wah, tangan iki lho belum tarik lho. Yo lah, pasti istimewa. Nang nggonku mau gek patek lik wo. Bajine asal isine lumut tok kae. Ora go sesar lumut ditayak. Allah, jangan di. Mbah, muter-muter wae, Mbah. Wah. Ini mau waduh. Itu tidak radut nih. Nah, oleh Pak ora kecut. Ora oleh ya. Baru dicemplungkan dan ditarik. Lunyap lah ini.
Ning wae misterius. Ayo misterius sudah tarik ra. Butuhan ya. Ah, Kan misterius tenan iki. Pres mungkin ya. oh isin lagi. Tuh langsung bodoh deh. Nah, kayak ngirakan mau. Kurang cilik berarti pati. Senare kurang cilik. Ngene lagi. Senar ukur piro? Ngono iki. Berapa? Di tepen pugel. Oh, oke yo. Betul. Oke, senar kurang cilik ya. Cilik iki wae malah blek-blekan. Bisa kedua nih. Malah cilik. Kan mah tarik. Semua bodoh kan lu gondal ya, serius. Ngeri ini. Serius. Tak setan kok. Kan ning gondol istimewa. Teman-teman, mancing di sini ikannya misterius. Udah godol ditarik tak kenal. Ngeri. Bali-bali pijet nih teman-teman nih. Pegel makan makan nih. Masa nabi saya mancing. Lampung dibawa ikan, ditarik nggak ada. Enggak lah. Mungkin hantu yang makan. Ini pemancingan loh. Apa-apaan? Siap. Kanan hidungnya tak jalan pemancingan. Bian. Ini ngono iki. Nek godol lampuh tenan nih. Ora kena. Iki anakan iki. Lagi. Tangan iki. Ngono rasane lho, lihat titik ngono. Wow. Ini udah godol. Diantar loh. Ini daerah ini. Orang itu berliwat ya. Ini pancing berliwat gitu. Ini juga wajan. Duluan dulu. Jangan lupa enggak. Trek lagi, kecil. Wah, Wah, kosong ya aku ora oleh kalah ya aku 2-0 iki. belum beruntung ini. Ra apa-apa, lakon iki menang carry. Woi. Wah. Prak ya kan? Kanan nih, ternyata ini kan. Ya, siap.
Itu lagi wah dari benar kok. Bagus banget. Nek lah berpari yo. Ah, gak arang di tenaga ya. Terus lah ada doyo. Terus kalau ngentang-ngentang kambuangan. Ya didelok kono kasih ini nukah ini juga. Kerak sawah kan. Enggak sawah. Wah, enggak apa-apa ini. Gede nih, Pak. Kesel aku mancing, Pak. Cilik-cilik. Jan. Walah aku ngerti Pak sak mini-mini iki mau kok. Antep angel ini. Anjing kurang gede. Kurang gede kurang cilik. Kurang cilik. Habis. Nah, itu ya menitan, ketian ini udah. Bong lanjut. Salah. Wih. Berapa? Tarik mulu. Jan. Minta cengkehnya. Siap. Tak ngusik ini. Wah, ini modern deh. Ini apa nak termo kan lho. Tuku cacing mana tukangnya. Berapa ya? Seru mungkin. Wah. Wah. Ngeri le. Dodol. Gilo. Alah, iwak itu piro iki, Mbah? Itu nyuwun ikan Mbah niki. Aduh, narik aku. Prank iwak apa ya? wis. Gagal malahan, Mas. Kok rangan mancing ning bambangku yo. Ora mancing ning bambangku. Nah, ini piye lho. Wis, muncul ya.
Kena rasane grrrr. Tarik ra kena. Kok mergo kambange gede wae ya. Ora. Dim masuk ya. Gua andal iki. Heeh. Dia ning nyenting nang namu. Janji. Tahu nama atas Jane iku belum masuk kok. Badanku kedilo iki. kenangan tuh kambangan. Tahu nama atas. Nek sermoe wae wis tekan peteng iki. Keren juga. Pasti kok. Oh, terus ini tak nanti jaga gitu nih. Siap. Ini pindah lokasi yuk. Pindah lokasi video, pindah lokasi video.